Passem, Sacons, volem la Passem! Luèga, Sacons, que serveish la lenga, la lenga que serveish a amassar, la lenga que serveish a amassar monde de pertot, amassar los arridolets, l'energia, l'aviada. Aut monde, que'u pòdes lhevar aqueth ligam, Nicolas, ò, que'u pòdes lhevar. Qu'èm partits, qu'èm bons, qu'èm hòrts quan èm ligats. Anem! Grandes emocions, qu'i a monde, monde hèra diferent, e donc qu'ei ua emocion, per'mor que quan avèm creat la prumèra edicion, n'avèm pas jamei pensat anar tan luenh, tan viste. Qué fas aquí? Be que segui la Passem! Tà la lenga nosta! Qu'èi l'impression qu'i a mei de monde que a Pau dus ans a, tà l'arribada, e francament, qu'ei genièc d'aver mei de quilomètres, de traucar mei de departaments, mei de lòcs. Quan vedem petitons a córrer, qu'ei superberòi, pr'amor que son la seguida, qu'arriban e que son a tèc, qu'an enveja de balhar. Que l'escrivem! Que la cantam! Que la contam! Que la cridam! Coma qu'a dit lo Jan de Nadau, un mot tà cada pas, un pas tà cada mot, e coma qu'a dit Tresia Pambrun, com tu, com vos, que la pòrti de dia en dia endavant, a pas petits, a pas grans. Qu'avètz marchat, qu'avètz corrut, qu'avètz dançat e cantat. Vous avez réussi une fois de plus à offrir une visibilité indispensable à la langue d'ici. Vertadièrament, que cau donar confiança au monde de tornar préner la lenga. Lo tièrs de la populacion qui van parlar occitan n'ei pas doman, donc i avè enqüèra gran causa a har. Que pòrtas lo camiset de la Korrika, es aquò? Òc, tot a fèit. Perqué? Ben, pr'amor que lo combat tà totas las lengas regionaus, que sia lo basco coma l'occitan, o quitament lo breton o l'alsacian, que son lengas qui cultivan la diversitat de la França, que cau har esfòrç tà promòure totas aqueras lengas. Que seré genièc ua arribada Korrika Passem a Baiona, que seré super, lo simbèu que seré magnific. Dab las duas lengas, las duas culturas qui s'arretròban a Baiona, sèi pas si ei possible.